Noj qab thiab nyob zoo na, yaus thiab coj caw nej txhua leej txhua tus nrog kuv saib kev ntoj ncig hnub no. Hnub no ces peb yuav saib nroog thiab peb yuav saib dej nyob rau sab no na. Chim no ces tshav ntuj kub heev lawm. Es zoo li cas no los nej ho caum saib tiv tam nrog kuv na tsoom phooj ywg. Tom lub tsev siab siab tom no ces yog lub plav nroog na. Lub plav nroog no mas nyob rau sab Suav teb no ces tsis hais feem ntau ces tej vaj tej tsev yeej siab siab li no. Tsoom me phooj ywg, yog leej twg xav tuaj txawv teb chaws ces kav tsij rau rau siab khwv nyiaj qhov thib ib. Yog hais rau cov tub hluas ces rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv kom txawj kom ntse, es muaj thwm tuaj, yog yus yog neeg txom nyem ces thiaj tau tuaj, luag thiaj li muab nyiaj muab txiaj tuaj rau yus tuaj, yus thiaj tau tuaj na tsoom me phooj ywg. Es txoj kev txawj kev ntse muaj peev xwm coj yus tuaj tau lawm ib sab ntuj, ua ib txoj hau kev rau yus. Peb ua neeg nyob nco qab ntsoov, rau rau siab tej tub hluas ntxhais hluas, rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv kom tsim txiaj, kom muaj lub hom phiaj. Yog hnub twg muaj ua kaj ces yus thiaj li yuav tau tuaj ntoj ncig li no na. Es hnub no tuaj los twb vim yog txoj kev kawm txawj kawm ntse es lawv xa tuaj xwb. Es muab tham piav me me no pub rau peb sawv daws tau mloog. Es sawv daws tau saib kev ntoj ncig hais txog teb chaws vam meej. Nej pab caum thiab tiv tam na, es thov nej pab txhawb nqa thiab, kuv thiaj muaj dag muaj zog ua pub rau peb tau saib. Es muaj dab tsi no los thov nej txhua leej txhua tus pab caum thiab txhawb nqa kuv, kuv thiaj li muaj dag muaj zog ua YouTube pub rau peb sawv daws tau saib. Es kuv hais rau peb ib tsoom niam ib tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, leej hlob tus yau tias txoj kev txawj kev ntse yuav pab rau peb tus kheej, yuav pab rau peb lub neej. Txawm peb yuav tsis muaj nyiaj muaj txiaj npaum cas los nws tuaj yeem ua rau peb lub neej mus tau deb, tau pom tej yam uas tshiab tshiab thiab tau pom tej vaj tsev siab siab, tej kev tsim kho lub neej nyob rau tiam tshiab no ces yog ib qho zoo tshaj plaws. Es xav kom peb txhua leej txhua tus, cov tub hluas ntxhais hluas rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv, kom ib hnub tom ntej no nej muaj peev xwm mus kom tau deb thiab nej muaj peev xwm mus kom txog nej lub hom phiaj li nej qhov xav tau, es nej thiaj tau mus ntoj ncig rau txhua txhia qhov chaw. Nej paub ntau yam lus, paub ntau yam phas xas ces yuav ua rau nej lub neej vam meej mus deb no ib tsoom phooj ywg. Hais li ntawd rau nej txhua leej txhua tus, es kuv thov yaum thiab coj caw peb ib tsoom niam tsoom txiv, tsis hais yog cov nyob sab ntuj tim ub nyob sab ntuj tim no, los yuav thov nej pab txhawb nqa kuv tus kheej thiab. Es vam thiab cia siab tias nej yuav caum thiab tiv tam kuv. Es kuv yog ib tug neeg txom txom nyem xwb, tiam sis kuv kuj xub xum kawg lub dag lub zog thiaj tau tuaj pom nyob rau teb chaws no los twb vim yog txoj kev kawm txawj kawm ntse xwb. Es hais rau ib tsoom me tub hluas thiab ntxhais hluas tias yog yus muaj lub hom phiaj lawm kav tsij yeej meem rau siab ntso rau yus txoj hau kev los yav tom ntej. Es ib hnub twg yog tsis muaj ua kaj los tseg, yog muaj ua kaj ces yus thiaj li tau tuaj pom txawv teb txawv chaw txoj kev vam meej. Peb ua neeg nyob txawm muaj nyiaj muaj txiaj ntau npaum cas los yog yus tsis tuaj ntoj ncig tsis tuaj pom kev vam meej, ces yus lub neej kuj tseem tshuav ib txoj kev hais tias yus tsis tau pom txawv teb chaws txoj kev vam meej thiab. Es nyob rau peb sab Nplog ces yeej muaj qee qhov yeej vam meej lawm, tiam sis yog muab piv los nyob rau teb chaws txawv teb chaws li teb chaws Suav, teb chaws Amelikas, ces yeej tseem nyob rau xyoo 1998 yav ntuj qub qab ntawm lawv teb chaws xwb. Tiam sis zaum no ces luag teb chaws kev vam meej, koj mus taug kev xwb ces twb tsis tau tsuj av li peb teb chaws Nplog na ib tsoom me phooj ywg. Thiaj hais li tas npaum li ntawd rau peb ib tsoom me tub ntxhais hluas. Es hnub no tau tuaj txog teb chaws no los twb vim yog txoj kev kawm txawj kawm ntse pab rau yus lub neej. Ib txwm kuv yeej yog ib tug neeg txom txom nyem, niam txiv lawv los yeej txom nyem, tiam sis yus rau siab rau txoj kev kawm txawj kawm ntse xwb ces yus yeej tuaj yeem tuaj tau li no thiab los kuv yeej ua tsaug kawg nkaus txhua yam txhua tsav uas qhov muaj. Hais txog txoj kev ntoj ncig no ces kuv kuj yog ib tug neeg, kuv kuj mus tau teb chaws Nyab Laj los kuv kuj yog ib tug mus pom teb chaws Nyab Laj dua los lawm thiab na. Nyob teb chaws ob eb no ces teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, teb chaws Thaib, peb lub teb chaws no ces kuv kuj yog hais tias tau mus ntoj ncig lawm. Muab piv luag teb chaws los rau yus teb chaws mas yus teb chaws yeej tseem poob qab deb heev, tiam sis txawm li cas los xij peem peb ua neeg nyob rau rau siab kawm, txawm yus lub neej yuav txom nyem los yus maj mam peem los tsim kho yus lub neej kom ib hnub twg seb puas yuav zoo li luag teb luag chaw, es puas yuav pab tau yus lub neej mus lawm ib kauj ruam yav tom ntej. Es thaum yus tuaj pom tej vaj tej tsev siab siab, pom tej kev tsim kho zoo zoo li no mas zoo siab tshaj plaws. Es yug los ua ib zaug neeg nyob rau ntiaj teb no ces txoj kev zoo siab tshaj plaws yog txoj kev tau ntoj ncig mus kawm txawj kawm ntse, mus kawm es luag paub luag qhia tej yam kev txawj kev ntse pub rau yus, es ua rau yus muaj txoj kev kawm txawj kawm ntse los tsim kho yus lub neej, los hloov pauv yus lub neej kom muaj txoj kev vam meej lawm yav tom ntej. Ua ib txoj kev cob qhia rau tej me tub me nyuam lawm yav tom ntej, kom tej me tub me nyuam lawv rau siab es txhob qaug zog rau txoj kev kawm txawj kawm ntse, es muab lub siab lub ntsws coj los rau siab ntso rau lub hom phiaj. Es qhov no yog qhia ib qho rau peb txhua leej txhua tus hais tias txoj kev kawm txawj kawm ntse coj tau yus lub neej mus deb, thiab tuaj yeem ua rau yus lub neej mus lawm ib kauj ruam. Tsuas yog hais tias peb ua neeg nyob, yog cov niam txiv muaj nyiaj ces luag yeej txhawb tau peb me tub me nyuam tuaj txawv teb chaws tuaj kawm ntaub kawm ntawv. Tiam sis yog yus cov niam cov txiv lawv txom nyem ces yog yus peem los ntawm yus lub tswv yim, peem los ntawm txoj kev txawj kev ntse ntawm yus tus kheej. Mas hais li no rau peb ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, ib tsoom me tub me nyuam es thov nej rau rau siab rau txoj kev kawm txawj kawm ntse nawb. Es kuv muaj lus ua tsaug ntau.